ʻoaʻoa i roto i te Fatu, ʻeiaha e faʻaea. Mau hoa here mā, ʻia ora na, e manava i tō tātou fārereiraʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻo tā ʻoutou e amo maitaʻi nei, tā tātou faʻanahoraʻa, Tōʻu Metua. Nō teie mahana nei, e fāriʻi mai tātou i te hōʻē manihini taʻa ʻē, tō tātou metua, ʻo Osmond Tinomana, ʻua fānauhia i te 28 nō Mē, matahiti 1934. E 82 matahiti tōna i teie mahana. E tamaiti matahiapo nā Pepe Flore e nā Marie Faniu. ʻUa faʻaipoipo ʻo Osman iā Diane Grand, e piti tā rāua tamariʻi, ʻo John e ʻo Kathleen. Fāriʻi mai tātou iāna i teie taime. Osman Tinomana, ʻia ora na. ʻIa ora na. E aha tō ʻoe huru? Maitaʻi. Faʻaroʻo mātou ē, e tamaiti matahiapo ʻoe nō ʻorometua Pepe Flore. E ʻua fānauhia ʻoe huahine, ʻua paʻari ʻoe huahine. E, fānauhia ʻoe huahine, ʻua ora ʻoe huahine, mātou pauroa, tōʻu pāpā, tōʻu māmā, tōʻu mau taeaʻe, e tōʻu mau tuahine. E tae i te hōʻē tau, tē piʻihia mai nei ʻōna. Terā rā, ʻua ora mātou i roto i te oraraʻa mahana hitu. Fānauhia ʻoe mahana hitu. ʻIa hiʻo rā vau i roto i te faʻanahoraʻa, tōʻu pāpā, mea faʻaroʻo maitaʻi, tōʻu māmā ʻaita. Mea ʻetaʻeta ʻōna. Taime ra faʻaroʻo iāna i parau, ʻua hape, ʻaita i tano. Tāmarū nō tōʻu pāpā, taʻata marū roa ʻōna, tāmarū nō ʻōna. Ā, tōʻu māmā, tae i te tahi mau taime haere ʻōna i tōna mau hoa, haere ʻōna e ʻamu te mau māʻa viʻiviʻi. E ʻite rā vau, parau ʻōna iāʻu, ʻeiaha ʻoe e faʻaʻiteʻite iā pāpā. Teie nei, tē vai ra te tahi mau taime, nā mua ʻōna iāʻu e haere, haere tāua, haere. Haere māua i te pāpā. Parau iāna ʻaita tātou e ʻamu i terā mea. ʻUa parau te Atua, te feiā e ʻamu i terā mea, mea viʻiviʻi. Ā, nā mua ʻōna iāʻu ē, ʻua ʻite ʻoe mea maitaʻi roa, mea au roa, parau ʻaita. Nō te aha ʻoe tē faʻaʻite iā pāpā? Nō te aha pāpā ʻaita e ʻamu? ʻUa nā reira noa, ʻua nā reira noa mātou te ora. Nō reira, parau iā ʻoe mea piri ʻoe paʻi i tōʻu māmā. Tōʻu pāpā atoʻa. I roto i terā roaraʻa matahiti faʻaʻite paʻi iāna, ʻaita ʻōna i tāʻiri aʻenei iāʻu. Paraparau noa ʻōna iāʻu. Parau ʻōna, parau nā te Atua. Parau ʻōna ē, ʻia ʻore ʻoe e faʻaroʻo, ʻaita te Atua e faʻaroʻo, fāriʻi iā ʻoe. Nā roa haere nā muri iā Tātane. Nā tō ʻite. Ā, i tae noa e Sāpā mea tō mātou pureraʻa. Pauroa hoʻi te poʻipoʻi pureraʻa, ahiahi pureraʻa. Taime ra nā mua ʻōna iāʻu, nā ʻoe te pure, parau e pāpā, ʻaita i te pure. Nā mua ʻōna e ʻoe paraparau i te Atua. ʻUa nā reira noa māua, ʻua nā reira noa. E tae i terā manawa haere mai mātou i Tahiti nei. Tē piʻihia mai ʻōna haere mai roa i te ʻohipa i mission. Mātāmua tē vai ra paʻi nehenehe rā, e ʻaita i pae roa. Haere ʻōna i roto i te reira mea. Nehenehe i te veʻa. E tae hōʻē mahana, tē nā ʻōhia mai ra, ʻua hinaʻaro te mission iāna, faʻareva iāna. ʻAita tōʻu māmā hinaʻaro. ʻUa peʻapeʻa noa rāua nō te ʻohipa e reva. ʻIa hiʻo na e vau ra, ʻua tano ia tōʻu māmā. Tē hiʻo ra paʻi ʻōna, nā hea te, nō te mea 10 mātou. Nā hea paʻi te rahiraʻa tamariʻi. E ʻua haere māua tōʻu pāpā i tātahi vāhi, te mea ʻōna iāʻu te pahī. Pahī haere i reira e te huahine, pahī rarahi. Nō te haere i Rurutu. ʻUa ʻite paha ʻoe i te mātāmua te poti haere i Moʻorea, mea huʻa roa. Te reira te pahī nō te haere. E i haere i Rurutu, i hō e toru mahana. ʻUa nā reira noa, e tae te mahana, nō te mea ia mātou, feiā pihaʻi roa mātou i niʻa i te pahī. Tei niʻa noa i te uāhu nehenehe vau e pihaʻi i niʻa i te uāhu. E ʻua tae te mahana revaraʻa, tē reva nei mātou, tē nā ʻō ra kapiteni, e tae tātou i ʻō i te mahana 5, i niʻa i te hora 12. ʻUa tere, ʻua faʻaruʻe mātou i Tahiti nei. Haere mātou e, vāhi ra e ani vau ia tō pāpā, ʻo te vāhi ʻohaʻa. ʻAore te hau puna ʻo ia, nā reira noa. E tae noa atu ra mātou e, tae roa atu ra i Papeari-mā paʻi, haere atu i Vairaʻo mā. Tōʻu mata tei muri, tōʻu mata e hiʻo mai ra vau i ʻō nei. Hiʻo atoʻa e Moʻorea nā atu ra, Moʻorea reva atu i muri. E reira hāmani kapiteni, nā ʻō mai ra kapiteni, ʻo Māriʻi te kapiteni. Hāmani ʻōna, nā ʻō mai ra ʻōna e roʻohia tātou i te mataʻi, e maraʻamu. Toʻetoʻe, e ua. Teie maraʻamu rahi pūai. ʻUa tere mātou e tae hōʻē vāhi, ʻua roaʻahia mātou i te mataʻi nei. ʻA hiʻo ra ʻoe atu pāpā, te mea ra, ʻaita ʻōna e haʻapeʻapeʻa. Haere ʻōna i Tahiti, haere ʻōna e pure, te pure ra. Nā ʻō ʻoe iāna ē, e aha te huru te pure? Nā mai ra ʻōna ē, ʻite ʻoe, te taime e te mau pipi fifi ra i niʻa i te pahī. ʻUa haere mai, ʻua pure rātou, ʻua haere mai Ietu, ʻua tāpeʻa Ietu i te mataʻi, te miti. ʻOia. E faʻaea atu, e mania atu ʻōna. Te pepe, ʻaita i mania, nā ʻō atu ra, ʻaita i mania. ʻUa haʻamata tau miti nei te pūai, nō reira ʻōna nā ʻō ia Tiane. Te tau paʻi, ʻōpua ana e paʻi ʻoe e reva, haere nehenehe e hāvaʻi te fare, e hāvaʻi tō ʻoe te fare. Terā tau, haere mātou nei terā pahī, hōʻē pēʻue, hōʻē coussin, mea ra ia hōʻē pāreu, tāpaʻo ia. Te tau o te pahī mai terā, mea ʻāfaro noa. Nei, e ʻere mea ʻano te pahī. ʻAita i 3 mētera. ʻIa haere mai te miti, tupu ʻē mai, tae mai te miti, nā raro aʻe mai i te pēʻue. E mātou i niʻa i te pēʻue, tē rari nei mātou, teie nei taeaʻe haʻapeʻapeʻa, hiʻo ra vau i te pāpā taʻata itoito. Tē pihaʻi nei te tamariʻi, tē rave nei ʻōna, tē tāmā nei. E, ʻua tae mātou i te mahana 5, tīpura i te mahana 5, ʻaita e fenua. Tē nā ʻō ra kapiteni, i roto i te parau mau, tāʻu nūmera ra, te hora, ʻua ʻite e fenua tāpae tātou. E i terā ahiahi, tē nā ʻō ra ʻōna, haere mai e pure tātou, tātou pure ra. Tē pure ra ʻōna i mua, ʻua haere mai ʻōna, nā ʻō mai ʻōna, kapiteni, e au e mōrī. Nā atu ra kapiteni, hōʻē mātaro taʻata i te huʻa, tauma nei te tira. Tira i te huʻa, tauma ra ʻōna pau mai nei, nā ʻō mai nei, mōrī hoʻi. Faʻahoʻi tō mātou pahī muri. ʻUa tere mātou i Moeraʻi. Tae ra mātou i Moeraʻi, e ʻite nei haere i uta. ʻAita e uāhu, nā niʻa nei te poti hoehoe. Nā ʻō mai nei kapiteni, ʻaita tātou e haere, haere tātou i Avera, haere mātou nā muri mai. Haere atu ra mātou i muri mai i Avera, mea rahi te parau poti haere mai i tua. Parau poti hoehoe, ʻaita e mātini terā tau. ʻUa pau atu ra mātou, haere mātou i tātahi. Teie nei, te parau rurutuhia mai nei, ʻaita i ʻite e aha terā parau. Tē vai ra terā tuahine tō tātou e taeaʻe, manaʻo tīrē e te ʻōna, te umere. Tāna rā vahine, parau rurutu, ia, nā mea, ʻano mai, ʻano, e aha te parau ʻano mai. E ani ʻoe i ʻaneʻi, ʻo neʻi paʻi mea e pire, mea e ʻārue ra. Nā, e aha terā, nā mea, haere mai. Nā mea haʻapaʻo maitaʻi parau nā ʻoe, ʻaita ʻoe parau e, parau ʻoe ā. Nā reira. Nā mea, haere mai, e ʻano tātou i tō fare. Haere tātou i tō mātou fare. E hoʻi mātou e tauma mai nā niʻa mai nā vave ra, haere i niʻa i te mauʻa. E oti tae i niʻa i te mauʻa, hoʻi vai vave ra, pau mai haere mai i Moeraʻi. Pau mai mātou i Moeraʻi, te fare mātāmua tā mātou e fārerei tō māmā tau. Roma Tāroa. E, te reira mahana 5. Tāmā. E aha tō māʻa? E taro, tītahi māʻa i ʻaiti, e te taioro. Tāmā. E fea ia matahiti tō ʻoe i terā tau? 15. 15 matahiti. 15 matahiti tō. E i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, tē nā ʻō ra hōʻē taʻata ē, ʻorometua, ʻorometua. ʻIte ʻoe i te fenua ʻaita i tiʻa, ʻite ʻoe i te manini? Nā ʻō atu ra tōʻu pāpā ē, ʻōtaʻi tore, hōʻē tore paʻi ʻia parau rātou ʻōtaʻi, ʻōtaʻi tore, hōʻē taʻata. Nā reira, poʻipoʻi roa, haʻavāhi atu ra mātou i tō mātou fare. Tae ra i tō mātou fare, toʻetoʻe. Mea toʻetoʻe e rurutu. Nā ʻō atu māmā, māmā, ʻaita tātou i pohe. I taehia anahi poʻipoʻi i te pohe. Poʻipoʻi roa, tē māramarama mai ra, ʻua haere ʻoe i rāpae i te fare nō te mea, e ʻere vau taʻata nō roto i te fare. Faʻaʻite ia ʻoe ʻorometua nō roto i te uru rāʻau e te miti. ʻUa haere ʻoe i rāpae i te fare, ʻua horo ʻoe i tātahi. Tae ra i tātahi, haere ʻoe nā niʻa i te plage nā tātahi. Tē ʻite nei ʻoe i te iʻa. Te iʻa e ume. Tei te pae fenua roa, ʻia nā ʻoe taratara noa. Hoʻi atu roa i te fare, nā ʻō atu ra e pāpā. Fenua iʻa roa teie. Mea. Haere atoʻa mai nei ʻōna. Hiʻo, nā ʻō mai nei, ʻite ʻoe nā hea, nā hea. Hāmani tāua i te ʻūpeʻa. Nā tō nā hea i hāmani i te ʻūpeʻa. ʻA mea hiʻo e haʻapeʻapeʻa. Haere atu ʻōna i te fare toa. E ani, tē vai ānei taure ʻānō e paʻi ā. E haʻamata atu ra, nā ʻō atu ra, ʻite roa, e roa rā mai ʻoia. Faʻahoa ʻoe i te mura taureʻareʻa. E oti, e piti taureʻareʻa i niʻa i hōʻē vāhi. E piti taureʻareʻa i muri, nāna paʻi e pūʻe faʻaroa. Nā reira atu ra. Haʻamata atu ra, faʻahoa haere te mura taureʻareʻa. Tē mau ra iāʻu te tahi nau taureʻareʻa, hoa rahi nau, ʻo Te Aorai. E hōʻē ʻoaʻa. Hāmani atu ra mātou i taua ʻūpeʻa nei, tē tāʻau nei ʻōna i te mea, te poito paʻi i niʻa, ʻaita e mea, ʻaita e tāpau e ʻōfaʻi. E te mea tiʻa mai nei te iho noa, nā ʻō noa e te mura taureʻareʻa, ʻorometua, ʻorometua, e rā te iʻa. Nā ʻō ʻōna, vaiiho noa, haʻavāhia mai terā iʻa nā tātou. Nā reira. Oti rā te ʻūpeʻa, nā ʻō mai nei ʻōna iāʻu ē, haere ʻoe i roto i te rārea, i te ʻūpeʻa, nā ʻō atu, ʻeiaha ʻoe te haere. Nā ʻō mai nei, haere ʻoe, tāora ʻoe i te ʻūpeʻa, nā ʻō atu, ʻeiaha, ʻeiaha tāora, haere noa. Nāna hoʻi e haere. ʻUa haere te iʻa i roto i te ʻūpeʻa, manaʻo vau 20. Tau taime ra, haere mai nei tātahi, ʻōpere. Haere mai te reira taʻata, hōroʻa te, e hea ʻoutou i tō ʻoe fare, ā, e toru, e maha, ā, e maha hoʻi. Mea nā reira noa ʻōna e, haʻamata atu ra ʻōna haere nā te mau ʻutuāfare. Fārerei haere i te mau taʻata. Tano atu ra ʻōna i roto i te ʻutuāfare te ʻorometua, ʻorometua Porotani. Tē nā ʻō ra te ʻorometua Porotani, ʻaita mātou e ʻāfaro iā ʻoe, haere paʻi ʻoe e tā iʻa i te dimanche. Haere hoʻi, haere mātou. Mea ʻaita paʻi taʻata haere nā niʻa i te iʻa. Ok. I reira, mea ʻore roa nā. Nō te mea, noaʻa ana te iʻa, parau nā te iʻa, parau tātahi, ā, haere nā, faʻahoro ʻoe i terā iʻa, i terā fare, tō terā rūʻau. Mea rūʻau ʻōna i te ʻōna nei, ʻamu te iʻa nei, e hōʻē iʻa rarahi. E haere ʻoe i ʻō, e ani ʻoe ia terā rūʻau, e aha tā ʻoe māʻa i teie mahana, ā, e taro. Hiʻo atu vau, ʻaita e niho, e tīaʻi nei ia. Nā hea paʻi ʻōna ia ʻamu. E, tā ʻoe taro, e aha atu ē, faʻaʻite mai te iʻa, ʻua parau, ā, heru, e tā ʻoe iʻa. Nā hea ʻoe tā ʻoe iʻa, tunu ʻoe tā ʻoe iʻa, tātara ʻoe i te ʻiri o te ume, nā mua ʻōna, ʻai. Mea, paraparau rātou iāʻu e fānau ʻāmimi, mea, manea, manea. Haere ʻoe tāpū mai te miti. Tuʻu ʻoe i terā pāni, tāpūpū terā iʻa, tuʻu i roto. Ā, tunu ʻoe i tāna iʻa, ʻia ʻamata, parau, ʻua ʻamata ʻoe iʻa pāpā, e hoʻi ʻoe i te fare. E iʻa rarahi paʻi ia, mai te reira noa. E, tā, haʻamata ra ʻōna i tāna mau haʻapiʻiraʻa. Fārerei atu ʻōna hōʻē taʻata rahi, mea tiʻatono rahi ʻo Paiano Tupea. Fārerei atu ʻōna, ā, paraparau atu ra rāua pauroa. Nā mea tātou, ʻaita e peʻapeʻa. Haʻamau ʻoe i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa, nehenehe ʻoe e haʻamea i roto i tāʻu ʻāmuiraʻa. I tae nei paʻi te mea ē, i te taime i roto i te hepetoma, e haere paʻi te taʻata e vaere i te purōmu, nā te hiti i te purōmu. Haere tō tōʻu pāpā. Nā ʻō mai rātou, ʻae, ʻorometua, ʻaita e tano iā ʻoe hoʻi ʻoe. ʻAita tā mātou ʻorometua e haere nei. Nā ʻō tōʻu pāpā ē, ʻua mātau tōʻu rima i te rave i te ʻohipa, ʻaita e nehenehe. Haere atoʻa ʻōna e vaere paʻi. Nā reira noa ra ē, haʻamau tāna mau haʻapiʻiraʻa, E nehenehe haʻapiʻiraʻa nei moe raʻi. E oti, ʻa haere mātou i ʻō ra. Terā paʻi ʻo Teumere vahine, māmā tau. ʻA tuʻu māmā, e vau, e hōʻē tuahine tōʻu. Nō te hīmene paʻi ia, haere mātou i ʻō ra, tē vai ra paʻi hōʻē mātāmua, hōʻē mahana hitu. E ʻaita rā faʻahou ʻōna ʻua pohe paʻi ia mātou i haere. Haʻamau atu te haʻapiʻiraʻa i ʻō ra, ā, mea taʻata haʻamata. ʻUa haere noa te haʻapiʻiraʻa, ʻua rahi roa te taʻata. Nā ʻō ra e te ʻorometua Porotani ē. Hāmani tātou i te ʻupeʻa. ʻIa ʻore na, e mau pauroa tātou i te ʻupeʻa a te ʻorometua Petania. ʻAita terā taʻata e ʻāfaro ia mātou. Haere noa ra, e tae ra i te hōʻē mahana, tē tupu ra te mea hōʻē tāmāʻaraʻa nā te Porotani. ʻAita ia. Nā ʻō ra e te taʻata paʻi noa ē. Haere fārerei i te ʻorometua Petania, nāna e haere e ʻite ia. Haere mai nei nā mai nei ʻorometua. Nehenehe ʻoe e tauturu ia mātou, e aha. Haere tāiʻa mai paʻi e tāmāʻaraʻa rahi paʻi tā mātou. ʻAita tō pāpā e haere, faʻahoʻi nei iāʻu. Faʻaʻite atu ia ʻoe te mātāmua i tō tiana, mai terā paha ʻoe te huʻa. Nā ʻō nei tō pāpā, faʻaʻite nei iā ʻoe e tiʻi ia te auraʻi. Tū paʻi ia hoʻo. E ʻō nei. E haere ʻoutou i mea, hōʻē vāhi paʻi, parauhia paʻi terā vāhi ʻo Peva. Haere ʻoutou i ʻō, e ia nanu te miti. Tuʻu te ʻupeʻa. Tuʻu nei vau i te ʻupeʻa, tē huti nei. Teie nei e mehameha vau, parau paʻi te rurutu, hōʻē paʻi taʻata i pohe i terā vāhi, haere paʻi, e, tāiʻa. Mea hea rā e tō pāpā mau paʻi roa i te mea. Ā, nā ʻō vau, e ʻia ʻore taʻata ra terā e huti ra. Mai te reira paʻi ia. Ā, haere mai te mau taʻata e huti paʻi i te ʻupeʻa, tae taʻata e pūtē, pūtē teie, e nanu ē, e te heu, e ume. Ā, haʻu ai nā tōna metua Porotani. Nā reira noa rā e au roa, ʻaita tō ʻōna parau faʻahou i te taʻata, e haere faʻahou ai te haʻapiʻiraʻa. Nā ʻōna ē, e haʻapiʻiraʻa tā tōna metua Petania ananahi nei. Hānere mai. Haere faʻaroʻo. E tāvai rā te mea tano, nā reira paʻi ʻōna. E, ʻua haʻapiʻi tō pāpā, te reira haere noa rā e. Tē nā ʻō ra terā taʻata paʻi noa mātou, e tāʻu ʻāmuiraʻa, haere pauroa mātou i Petania. Te fifi ra. Rā te fifi te haʻamataraʻa. E te reira noa mau mahana, tē tae mai nei terā tāna ʻuna Tahiti i ʻō, faʻahoʻi ia mai tō pāpā. Nā ʻō ra e ʻōna vaiiho riʻi mai ia. ʻUa ʻāueue ʻo rurutu, vaiiho riʻi mai. ʻAita i vaiiho, faʻahoʻi ia mai nei. Parauhia paʻi e ʻua hoʻo mātou i teie. Nā tō pāpā, ʻaita i nehenehe e hoʻo, nā te Atua e hōroʻa mai, hōroʻa atoʻa atu. ʻAita e hoʻo mātou i hoʻo i teie. I muri mai, ʻua hoʻi mai ʻoutou i Tahiti nei? Hoʻi mai mātou i Tahiti. Ā, haʻamata faʻahou te misionare, e, tō māmā, tama, tama. Teie nei, e rave faʻahou i te ʻohipa, faʻahaere ana i Tuamotu. Haere ʻōna i Mataiva. Terā paʻi ʻo Mataiva, Tikehau, ʻo Raʻiroa, e ʻo Makatea, e maha motu. ʻUa papetitohia ʻoe i tō ʻoe ʻāpeʻeraʻa, i tō ʻoe pāpā, ʻaita ia? ʻAita, i muri iho tō pāpetitoraʻa i Papara. Ā, e. Roto i te hora pape. ʻO vai tō ʻorometua ʻo tei papetito ia ʻoe? ʻO Bonnet. Bonnet. I muri mai, ʻua haʻa mai ʻoe i roto i te ʻĒtārētia? ʻAita, te reira noa vau, ʻua mau noa vau mai te reira. E iti pae ruʻi, māʻiti vau e tiʻatono, haere mai nei te faʻatauʻa nei, māʻiti vau e tiʻatono. Tiʻatono. Nei faʻatauʻa nei, māʻiti e tiʻatono, ʻua tiʻa vau e niʻa, ʻua pātoʻi vau. Ā, e aha te tumu? Tē nā ʻō ra vau ē, ʻaita e tano iāʻu. I fau paʻi, hōʻē vaʻa, i hōʻē ama. Nā ʻō ra vau ē, ʻo e au hōʻē vaʻa, ʻaita e ama. ʻIa tūraʻi na e te vāhi ʻareviti, tāhuri paʻi terā vaʻa. Te taime e pātoʻi ai, ʻua vōte e tātou nei faʻatauʻa nei, ʻoia, e rave hoʻi ia e tiʻatono. ʻUa ravehia vau e tiʻatono i reira. I muri mai ʻoe mātauraʻa ia Diane? E, i muri mai, maoro i muri iho. Nāna haʻamaitaʻi ia ʻoe, ʻo nā ʻoe, nā ʻoe haere tiʻi iāna? E. E haere paʻi mātou i te pureraʻa i Tīpaerui. Nā faʻatauʻa haere i Tīpaerui. ʻOru paʻi e Vespa paʻi tōʻu, nā niʻa māua i te Vespa i haere. E tōna māmā ra, nā niʻa paʻi i Solas, ʻaore terā mobylette. Haere mātou i Tīpaerui i te pureraʻa, pureraʻa feiā ʻāpī, nā reira noa paʻi. Te reira tāʻu ʻorometua Paratāne ʻo Heke. E, i muri mai, e aha te tōroʻa tā ʻoe i amo mai i roto i tō ʻoe oraraʻa? I te haere vau nā muri iā Alfred, hāmani fare. E tāmau. Terā te tōroʻa tā hinaʻaro. Mai tōʻu ʻāpīraʻa e huahine. Terā te mea tā hinaʻaro, i tō i tāna, i tō i tō pāpā, i rōna tō pāpā i te ʻohipa. Nā muri noa iāna, hiʻo iāna i rōna. Hāmani nei te fare, mea vitiviti. Haere vau nā muri iā Alfred. Teie nei rā te ʻohipa paʻi tā mātou haere, mea tīmā paʻi ia. Huahine rā, e nīʻau paʻi ia, pātiti mai te nīʻau nā ʻō, haere atu i niʻa. E teie nei taui. Mea tīmā. ʻUa haere vau nā muri iāna. ʻUa rave i te 18 matahiti. Nā reira e haʻapiʻi atu ra māua. Fānau mai te tamariʻi i hoʻi moni. Haʻamataraʻa noa, e vahine teie e tamariʻi, nā hea. ʻUa faʻaitoito. ʻAuaʻe mea itoito ʻōna, tauturu mai iāʻu. ʻUa nā reira noa, nā reira noa e, nā ʻō mai nei ʻōna e, e pepe hau paʻi tā māua, ʻo Kāti. Terā te fifi te haereraʻa. Nā ʻō ra vau e piti tamariʻi, nā hea. Fānauhia mai nei, hiʻo i tāʻu nau tamariʻi, hiʻo i tāʻu vahine, nā ʻō atu ra iāna, e haere au. Haere ʻoe, haere i Numea. Teie nei, te taʻa ra, te ʻite ra hōʻē taeaʻe i te fare pure ʻo Teina nei. Fātauʻa nei, tā tamaiti ʻĀpatini. Hoa rahi paʻi nā ʻō te reira, ʻua reva ʻōna. I Numea. Tē vai ra te tuʻuparaʻa hoa atoʻa ʻua reva. ʻUa hoʻi mai vetahi mea, mea maitaʻi. Nā ʻō atu ra iā Tiane ra, nā ʻō mai nei au. Nā, e aha te moni ʻo hoʻi tō ʻoe tārahu ʻāvio? ʻAita i te mea e aha te moni noaʻa mai iāna nō te tārahu ʻāvio, reva atu ra vau. Tae ra vau i ʻō atu, i ʻō atu nō e piti frère tōʻu. Hāmani ra i terā mau fare mea préfabriqué Nouvelle-Zélande. Haere atu ra tōʻu petit frère iāʻu ē, i ʻō nā ʻō mai ra iāʻu ē. ʻUa ʻite ʻoe i te patu i te briquette? Nā ʻō atu ra, mea ʻōhie roa tēnā mea. Nā ʻō mai nei, terā noa papaʻi, 50 000. Terā hōʻē fare, 100 000. Nā ʻō atu ra vau, e rave vau. Haʻamanaʻo e dimanche haere atu vau, haere vau e tāmau paʻi mai tā tātou e rave e tū Kapari, Nivo. ʻA te reira e piti nō Paratāne. E hiʻo noa rāua iāʻu, ʻia tāmau paʻi vau i te rāʻau nō te Nivo. E tracé paʻi te mea nō te briquette pauroa. E hiʻo noa rāua, e oti nā ʻō mai iāʻu. ʻAita i te, e aha te auraʻa parau Paratāne tō paʻi rāua. Moni rē, haere atu roa nō te haere roa i te ʻohipa. ʻUa oti te tīmā i te faʻarapuhia e rāua. Tūraʻi au i te tīmā mātāmua faʻanivo, tū, hiʻo i joint. Nā rā ʻohipa rahi mai tā rāua, mai te pinceau e hana atu. Rave au i te ʻauri 10. Tū i niʻa hoʻi te ʻū mea nei, patu nā niʻa hoʻi. E haere paʻari tātara te ʻauri. Joint mai hoʻi, nā ʻō i Paratāne. E te reira semaine, noaʻa mai paʻi iāʻu te moni. Nā ʻō atu ra i tōʻu beau-frère, e hoʻi ʻoe i Tahiti. Mea nō te aha, haere mai ʻoe i ʻō nei e hiʻo nā atu, taʻata haere mai i ʻō nei Numea e hoʻi taʻata. Atu i tō haere mai tāʻu vahine, tāʻu nau tamariʻi i ʻō nei, e hoʻi vau. Parau atu ra i tōʻu sœur, e Lolita. Haere taui tāʻu billet, e hoʻi vau. Hoʻi mai nei vau, nei Tahiti nei, te fifi atoʻa ra i Tahiti. ʻAita e ʻohipa. E tae hōʻē mahana, paraparau atu ra māua. E rave au i te ʻohipa nāʻu hoʻi. Nā reira manaʻo riʻi mai nei māua i niʻa, fānau mai nei tamahine. Teie nei, fānau ra tamahine, tōna māmā tē maʻihia ra, e cancer. ʻAi, haere ʻōna i tōna māmā ra, e oti hoʻi mai te fare. Haere ʻoe i te ʻohipa, ʻaita e tāmāʻa, ʻaita e ʻoe ʻorometua, ʻaita e tāmāʻa. Rave te fare ʻōfati, rave te fātā māni i roto. E ʻia puru ʻāʻamu. Te reira te māʻa. Haere i te ʻohipa. Terā rā, ʻaita te Atua i faʻaruʻe iāʻu. ʻUa ʻite vau, piʻi noa te Atua iāʻu. Haere i chantier, paraparau ai te rave ʻohipa. Parau faʻaitoito. Tauturu mai te Atua ia tātou. E faʻaroʻo ai te rave ʻohipa nā ʻō ra ē. E hoa tātou e rave i te ʻohipa faʻaitoito na. ʻIa haere tātou. Nā reira noa, teie nei tōʻu beau-frère, tē vai ra tōʻu beau-frère, ʻoia te beau-frère ia Edwin, Edwin Archer. Hiʻo ʻōna iāʻu e rave i te ʻohipa. Nā reira ʻōna e haere paʻi ʻoia iāna ra i te pō, haʻapiʻi paʻi nāhea paʻi roa i te. Nā ʻō mai nei ʻōna iāʻu, ʻite ʻoe i te hāmani i te fare. Nā atu ra ē, ʻaita hoʻi vau i hāmani atu ra i te fare. Haʻu atu ra ʻōna iāʻu hōʻē vāhi tītīoro, pae te hara pape. Nā ʻō mai, nō tōʻu grand-mère, tonton paʻi te hāmani ʻoe i tōna fare. Nā atu ra ē, ʻōmai te rave ʻohipa, hōroʻahia mai nei maha rave ʻohipa. Haʻamata atu ra mātou. Terā noa hepetoma, ʻua tae tā mātou parapa i niʻa. Haere mai nei tōna māmā, nā ʻō atu ra tōna māmā i niʻa e tū nei, ʻeā, ʻaita atu e rave ʻohipa i Tahiti nei, rave i tamariʻi. Nā ʻō atu ra e tū nei, tiʻaina. Te parau ia ʻoe māmā, haere nei taʻata paʻari, haere e ono ʻāvaʻe. Te taʻata, e oti te fare i roto i toru ʻāvaʻe. E toru ʻāvaʻe, ʻua oti te fare. Nā reira haʻamata atu ra hoʻi te haere. E tae ra hōʻē mahana terā hoʻiraʻa mai nā Numea. Rave atu ra tō pāpā mai Numea. Toe mai nei vau, māua. E tite rave ʻohipa riʻi. Hāmani nei tōʻu pou fare parau iāʻu ē. E rave ʻoe iāʻu, haere ʻoutou i mea i Papara, hāmani hōʻē ʻaturu. Nā atu ra ʻaita vau i hāmani i te ʻaturu. Nā ʻō mai nā e tauturu iāʻu. E ʻo Alban e Lacoste, tōna paʻi ia cousin, hāmani iāʻu, nā ʻō mai iāʻu ē. ʻIa haere ʻoe e faʻaruʻe ia e tū nei, haere atu. Hāmani mātou i terā ʻaturu, e ʻua oti. Hoʻi mai nei vau, nā ʻō mai nei ʻōna iāʻu, ʻua matara te moni nō terā fare i ʻō i niʻa i Vetea. Haʻamata atu ra hāmani i te fare. Tē hāmani nei vau i te fare, hāmani te tahi. Hāmani tō ʻoe i tō. Mai te reira noa e, tō fare tā i hāmani i Vetea. Nā reira noa rā e, ʻua haere noa māua i mua. Roaʻa mai te pereʻoʻo nō te tahi ā faʻaute te taʻata. Haere atu ra i Lotus niʻa. Te mauʻa hāmani i te fare nā reira. E tae ra hōʻē mahana, tē hoʻi mai nei tō pāpā mā nā Numea. Hāmani ʻōna fārerei iāʻu, nā ʻō mai nei, e rave ʻahu tāua i te ʻohipa. Nā atu ra ia, haere ʻoe, haere vau. E vahine tāʻu, e tamariʻi tāʻu, e piti tāʻu tamariʻi. I muri mai, ʻua riro mai ʻōrua e mero nō te ʻĒtārētia nō Fataua? E, māua. E haere mai nei te mea, ʻū nei, mea farāni ʻū nei te vāhi. Maranata, ā? Ia, nā mua ʻū nei. Te ʻū nei, ā? E, tei niʻa. ʻO rātou ia e parau tamariʻi. Haere atu i uta, ā? E, muri aʻe paʻi haere atu i uta. Terā haere i uta, haere te tamariʻi, haere huru paʻi, haere rā e tō rātou, haere rā e tō. Nā ʻō vāhi te tano. Tāna e sāpā, e rave atu ana haere atu e te tamariʻi marae, te au farāni, e ʻio, e ʻio ā. ʻAita roa i ʻāfaro te ʻohipa mai terā te huru. ʻUa paraparau māua nā atu i te tano. Haere atoʻa atu roa mea farāni, ʻaita vau i te parau farāni. Haere noa, ʻau ʻōna paʻi, ʻau hapa ʻōna iāʻu. ʻUa nā reira noa e, mau roa atu ra mā. Hāmani atu ra te fare pure i mea i Maranata. ʻO tō hoa paʻi e tō ʻorometua. Hāmani. E nā vai hāmani i te fare pureraʻa nō Maranata? Nā ʻoutou noa hoʻi? E. Rā parau mero hoʻi paʻi ia. Taʻata ra e mau pāpū i ʻō tō hoa ai. E te haere oti ra, hāmani ʻo tō hoa i te fare, nī te ʻamuraʻa mā, tuō tāʻu nō te mārie e piti hāmani. Tei tō hoa ia pāpā. Tei nō te mārie ai te hoa, nā ia tā, terā, terā. Teie nei, terā i te mea ana, i fō e haere ra, ʻua parauhia terā. Terā, e rave vau i te ʻohipa, e tāʻu parau ʻohipa, tāna e mahana pae, e rave noa paʻi vau i pae poʻipoʻi. Paraparau i te rave ʻohipa. Nehenehe tātou e haere hāmani i te fare pureraʻa. I terā pae, mea nāhea. ʻAhu hoʻi vau iā ʻoutou, terā ʻāfa mahana paʻi, haere tātou. Haere nā ʻoe Maranata te pae taʻatoʻa nā ʻō nei, nā ʻō. E terā vāhi niʻa, terā piha niʻa. Pauroa, terā mau mea, nā ʻō na. Nā terā paʻi nō te mārie parau, terā, terā, terā. E haʻamata tāna te fondation, ʻua ʻite roa paʻi, ʻua ʻite hāmani i te fare riʻi. Māua ia tōʻu petit frère Roger. Parau ia Roger, tāpeʻa mai ʻoe i te nylon, nā tā mau coffrage. Nā reira noa e, ʻaita i maoro te oti mai nei. Te Maranata. E parau, mea rahi paʻi te parau taeaʻe tauturu atoʻa. ʻO Richard Porterson, ʻo Jules, e ʻo Isina. Rātou paʻi te feiā tauturu. Te hiʻo i te tīma, ʻaita tā mātou tīma rā e pau ai. ʻAita i te nā vai haʻavāhi mai tā mātou tīma. E ʻo ʻāmoe, ʻāmoe tinitō. E mea paʻi ïa, e ʻo Noel, e mea e case paʻi. Nō te mea terā vāhi Maranata, e vari paruparu. Taeaʻe Osmond, e aha te poroʻi nā ʻoe nō te mau feiā e mātaʻitaʻi mai nei tāua i teie mahana? Tē vai ra ānei te tahi ʻohipa tā te Atua i rave i roto i tō ʻoe oraraʻa, te mea ʻo ānei, ʻo tā ʻoe hinaʻaro nei e faʻatiʻatiʻa? Te mau feiā ʻāpī hoʻi rā e faʻaroʻo mai nei iā tāua i teie mahana. E, faʻatiʻa ʻoe iā ʻoe, hōʻē te mea ʻo tā ʻite i Rurutu. Haere mātou i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria iā ʻoe rā, terā ïa mataʻi, toʻetoʻe, e ū. ʻUa hoʻi mai mātou e nā nei te purōmu, ʻaita i te haere ānei ʻoe i Rurutu. Terā purōmu haere iā ʻoe rā. Tāʻu muri gas tāʻu. ʻIa nā mātou e tāpeʻa ʻoe i te muri gas. Mea ʻere nā muri gas, terā paʻi e ʻeʻa, e te paʻi ʻoe toʻetoʻe. ʻUa tae mātou i niʻa i terā vāhi niʻa iho, nā roto atu pāpā haʻa e pure tātou. ʻUa hiʻo tōna mata i niʻa. Nā ʻō mai nei ʻōna, ʻa hiʻo nei i niʻa. Te purōmu tā mātou i haere mai, e ʻua paʻi e, terā e i te raʻi, ʻua tore noa mai, e ʻua paʻi fetiʻa ana, e te vāhi rōpū paʻi ʻaita e mea. Nā roto nā hiʻo nei i te raʻi. ʻUa hiʻo mātou i niʻa. ʻŌna e pure tātou. Pāruruhia tātou, nā roto nei teie nei e hoʻi tātou haʻavitiviti. ʻUa tāpeʻahia te ua i te vāhi. ʻUa vitiviti mātou i te hoʻiraʻa e, tae ra i te vāhi i raro, nā atu ʻōna haʻaviti haere atu i te fare, e ua rahi tē topa mai. ʻUa tae māua i te fare, taʻuma atu māua i niʻa, tē topa nei te ua. Poʻipoʻi roa, ʻua tae mai terā mau taʻata nō ʻoe rā, haʻamau, ʻorometua. ʻUa rari roa paha atu i te ua, nā atu ʻōna i te ua. ʻEa, haʻaʻite atu ʻōna i te ʻohipa nei. Nā ʻō mai nei rātou, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua. Te mea terā tā ʻite pāpū i ʻō. E tae aʻe hōʻē mahana, ʻua haere mai te mea, terā mau taʻata i ʻō, mea Moeraʻi. Nā ʻō mai e tē hāmani ra mātou hōʻē ʻupeʻa, nā mātou. ʻUa hāmani hoʻi rātou, e oti te ʻupeʻa. ʻAita rā rātou i mea, tei paʻi parauhia nei te feiā tā ʻia, e toro paʻi te ʻano ea. ʻAita, tāʻamu pauroa. Teie nei i Rurutu, mea tē rō paʻi te taʻata. Terā poʻipoʻi tē rō mai nei te taʻata nā tātahi nā nei. Tei tātahi atoʻa i tō mātou fare. E rā te atura i niʻa, tei niʻa roa te atura, mea terā noa te miti. Hiʻo na atu, ʻereʻere noa paʻi. Faʻaʻati atu ra rātou i taua iʻa nei, ʻati roa te iʻa, vai noa te iʻa i rōpū, tē horo mai nei te taʻata nā tātahi, ʻorometua, ʻorometua. ʻOti, nā atu ra tō pāpā, ʻaita, ʻaita i oti, ʻaita i rave. Horo mai te taʻata nā tātahi, mea te paʻi tae pū niʻa, te reira paʻi tā rātou mea. Faʻaʻati roa te ʻupeʻa. Tae ra i te taime e tae pū ai, ʻua horo te iʻa i niʻa i te ʻupeʻa, ʻua peʻe te ʻupeʻa i niʻa, ʻaita hōʻē iʻa i roaʻa. ʻUa tuō noa atu ra rātou ē, e ʻere te iʻa nā tātou, nā te ʻorometua Petania te iʻa. I reira, nā ʻō mai nei tō pāpā, haere ʻoe i terā ʻoe i niʻa i ʻō te mūtoʻi farāni, e hiʻo. ʻAita ānei te atura i niʻa, haere roa i niʻa, nā ʻō mai nā roto e parau tātahi. Tā parau tātahi tō, terā rā, nā roto i te miti, nā roto i te miti. ʻAita tāna e ʻape ra. ʻUa tae i niʻa, hoʻi mai nei nā atu roa, e rā roa te atura i niʻa. Haere ʻoe, roa te ʻupeʻa, e roa te mau tāpura, tāpura, haere ʻoutou. Haere atu roa i ʻō, nā atu roa e tū tātou nā ʻō, e pau mai ʻōna. Terā rā, e fotu i tā tātou ʻupeʻa, e piti aʻe mai terā toro tete. ʻUa vaiiho mātou, tē pau mai nei tau iʻa nei i roto i te ʻupeʻa. Ā, parau tāpuri mai te vaʻa, ʻeiaha rā e huti i te ʻupeʻa, tāpuri i roto, ʻa iho, e riro paʻi ia momo i roto. ʻUa māni, ʻua haere mai te parau henua atoʻa, parau taʻata paʻi ia, nō te ʻohite ia Hawaiʻi e ʻauti, terā ia nei roa. Hawaiʻi ʻōpere paʻi te, nā reira te haere e nā ʻoe rā mai te hoʻi mai. Tū ʻōna te taʻata ē, nā te Petania te iʻa, e ʻere nā te Petania. Nā tō pāpā ʻaita, nā te Atua te iʻa. Horo mai te Atua i te iʻa nā tātou. Te mau mea terā tā ʻite i ʻō. E tae ra hōʻē pō, tāna haʻapiʻiraʻa iā ʻoe ra, tē haere mai nei te ʻatono mātāmua, nā ʻō mai nei e, ʻorometua Petania, nā roto te ʻorometua e fārerei iā ʻoe. Nā atu ra tō pāpā, ʻia oti te haʻapiʻiraʻa. Haere mai. Parau rā ʻoe iāna, ʻIa haere i rāpae Pīpīria, parau tātou i te parau nā te Atua i niʻa i te Pīpīria. Haere atu ra, haʻaoti ra te haʻapiʻiraʻa tē tomo mai nei te taʻata nei. ʻA tahi atoʻa roa i te haere mai nei ʻōna i roto. Haʻamata atu ra rāua e pāparau. Nā niʻa hoʻi i te Pīpīria. Te reira haere noa ra, e roaʻa nei te Pīpīria, tāora horo te Pīpīria i raro. Nā ʻō mai nei te mea, nā te popoʻa noa i pāpaʻi. Nā te taʻata noa, ʻua riri hoʻi rātou tiʻa tonu nei iāna. Mea riri, haʻamata hoʻi rātou tiʻa tonu nei, nā roa e, nō e ʻa mate ai, i te reo e. ʻOhipa rahi atu ra te pāpaʻi i te faʻahou. Teie nei te mea ʻorometua, hohoni ʻōna i tōna arero. Tae mai te toto nā ʻōna, hohoni ʻōna, tōna paʻi riri ia. Nā ʻō ra te taʻata ē, ʻorometua, mātou, haere mātou i Peretānia. Taeaʻe, māuruuru maitaʻi nō te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa. ʻUa hope roa tā tātou faʻanahoraʻa tōʻu metua. Hinaʻaro nei mātou haʻamāuruuru maitaʻi iā ʻoe. ʻIa vai noa ia te haʻamaitaʻi o te Atua i niʻa iho iā ʻoe, tō ʻoe ʻutuāfare. Tae roa atu te mahana e fā mai ai tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Tē hoʻi mai nei. Tē hoʻi mai nei. Māuruuru maitaʻi. Terā, hoa here mā, ʻua hope roa tā tātou faʻanahoraʻa tōʻu metua i teie mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou e pārahi ana. Te